Lolo pa Nyasa VoiceBox mmakhandi tondi ya Malawi osiyanasiyana makhandi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kantsidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tabweranso ndi Mr. Abdull. Iwo akunena kuti ayi Chakwera analenga boma ndi bodza, akulamula pampando ndi bodza komanso adzachoka ndi bodza. Akuti Chakwera amangotinamiza Malawi za ife samasamala kuti Amalawi akumva bwanji. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti Mr. Abdull akuti bwanji lero pa 16 October 2024 pano pa Nyasa VoiceBox. Tipakamaliza mwachisolowezi tikupemphanira Malawi kuti mutiuze in the comment section below kuti kumakazana ndotani pa zimene alankhula Mr. Abdull pano pa Nyasa VoiceBox. Zikomo kwambiri zina langa ndine Abdull ndabweranso lero pa 16 September 2024 limene lili lachitatu. Nthawi zonse ndimayamba kupereka ulemu kwa mafumu athu onse kumpoto maukauli mafumu athu onse olemekezeka maukauli wadada ndi wamama maukauli kumpoto pa Central Region mafumu athu onse madzuka bwanji muli bwanji mafumu athu olemekezeka muli bwanji amayi azimakolo athu azibambo athu onse muli bwanji pa Central Region mafumu athu onse achilomo moselewa mafumu onse achisena mwalonga mbuya mafumu onse achingoni wawa mamwenyeke tugosoga chiyawo tujumuishe ule na ajumuishe chene basi. Asante tugamba kwa asosera ume wambo ne lungu wape ume wakulimbanga na watochi zipote konchirumao watende kazi kwa wakamuna nikunonyena na ni kwa asosera yambo ne wanashi wawo kutawi makansala we MP. Zikomo kwambiri Malawi leronso ndabwera sikuti ine kudziwa kulankhula koma nthawi zonse timafuna tiziyendera limodzi tizilankhula limodzi komanso tizidziwitsana kuti kodi dziko lathuli zikuchitika ndi chiyani. Nkhani yanga yoyamba Malawi ndiyonena kuti ndamva chisoni kwambiri nthawi zonse ine mbuyo Abdull ndakhala ndikulankhula una kuti ndithu Chakwera dziko analitenga ndi bodza, wakhala pampando ndi bodza komanso adzachoka pampando ndi bodza. Zonsezi ndimafuna kuti ino Amalawi muzikumbukira pamene tikunka kuchisankho nthawi zonse tizikumbukira kuti komatu Chakwera chitengereni boma tsiku lililonse akuti namiza ife Amalawi, tsiku lililonse kuti imba mkasa ife Amalawi, tsiku lililonse kumangoti lankhula mawu achipongwe chifukwa nthawi zonse ngati akuti namiza chimozimozi kututukwana kapena kutisambula kapena kutipha kumene chifukwa munthu akakhala osauka nthawi zonse mumadikirira kuti bambo abwere nyumba atigulire chakudya. So pano ngati kholo nyumba likubwera tsiku lililonse bodza anthu kumagona ndi njala chimozimozi kuti ali ndi malangiriro kuti atiphe. Ndiye nthawi zonse ine ndimalankhula kuti ndithu Chakwera dziko analitenga ndi bodza, akhala pampando ndi bodza ndipo apanga kampeni ndi bodza komanso adzachoka pampando ndi bodza. Palibe china chilichonse chimene amati akakhala pansi ndi kulingalira kuti kodi ineyo kuti Amalawi wasangalale nditani. Zimenezo Chakwera alibe nazo. Chakwera zimene ali nazo bola ine ndikudya, akazi anga akudya, ana anga akukhuta, nduna zanga zikukhuta basi, koma sikuti kulingalira za ife Amalawi. Dzulo kandidzana anali ku msonkhano ku Chikwawa kumene amauza Amalawi kuti ndithu njala yagwa chifukwa kuti kusintha kwa nyengo. So ife nkumazifunsa kuti kodi nyengo yasintha ku Malawi kokha? Chifukwa kusintha kwa nyengo ngakhale dziko lonse lapansi adafotokoza kalekale kuti ndithu nyengo yasintha, koma palibe dziko limene likulira ngati dziko lathu la Malawi. Nthawi zonse ine Abdull ndimapereka chitsanzo kuti tione ku Tanzania. Tanzania dziko lolamulidwa ndi azimayi, mzimayi ndithu Mama Samia Hassan Sulumba ndi mzimayi ndithu, koma dziko la Tanzania anthu akumva kukoma. Kutero kulolonso timaona ma social media kuti mzimayi wamanga bridge yokongola ndikupereka dzina la Magufuli, koma ndi mzimayi koma chimwalirire Magufuli ulo 2 years sinakwane, koma ndi mzimayi ndikuona kuti ntchito imene anagwira former president wa Tanzania Magufuli ndi ntchito yotamandika, koma ndi mzimayi yotu ndikumanga bridge yokongola ndiponso imene ikuchedwa kuti Magufuli bridge, komatu nyengo yasintha. Koma ku Tanzania anthu akudya koma nyengo yasintha. So pano dziko uyu ndi mzimayi mu Tanzania, koma Chakwera ndi munthu wa mzibambo ovala trouser ndikumakhala akuhanamiza Amalawi kuti yayi njala chifukwa chakuti nyengo yasintha. So pano ku Tanzania kumene kulamulidwa ndi mzimayi nyengo sinasinthe.
inetu Abdull ndikamalankhula kuti Chakwera dziko analitenga ndi bodza, akhala pampando ndi bodza, ndipo adzachokanso pampandopo ndi bodza. Amalawi muzindikhulupirira. Nyengo sinasinthe ku Malawi kokha. Koma mapurezidenti amayiko anzathuwo kandi ku Mozambique amaona kuti kodi chabwino nyengo ngati yasintha ife tiyenera kuti titani. Ndiye amaona kuti ifeyo kuti ngati nyengo yasintha chonchi ife tipange kuti anthu athu azavutike. Ndiye kuti ndi wa president. Koma president basi chimene akukhalira basi kuba nditu kuba basi kumangoba mabiliyoni. 1.5 trillion yapita kuba. Lero nkumawuza Amalawi kuti angati mukuvutika njala chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Kodi ndi ndani amene angakhulupirire? Amalawi tiyeni ife tizuke. Dziko lathu Amalawi 20 million akhali wopusa akhali wochenjera Chakwera yekha. Tiyeni tizuka Amalawi tilipulumutse dziko lathu likumene likupita. Dziko la Malawi ngati lagwa kwagwa njala chifukwa cha kulephera kwa Chakwera. Amalawi ngati tili ndi vuto ngati tikomana ndi mavuto osiyana dziko lathu chifukwa cha kulephera kwa Chakwera, chifukwa chosowa utsogoleri kwa Chakwera, chifukwa chosowa mfundo zoti kodi ifeyo kuti tithandize kuti Amalawi atsangalale tipange bwanji. Zimenezo Chakwera alibe nazo. Achakwera zimene akutidziwa kudya, akakhuta, akwera ndege wa mayiko akunja basi. Koma osati tsogolo la anthu kulingalira za anthu no. Zimenezo Achakwera alibe nazo. Ndiye ife Amalawi tiyeni pa 16 September 2025 voti yathu osamvotera Chakwera. Ngati mungavotera Chakwera mudziwe kuti mukuvotera mavuto pamapo pa mavuto. Ndiye ndikudziwa kuti Amalawi ali ndi mkwiyo ndi Chakwera. Amalawi ali ndi mkwiyo kungomva voice ya Chakwera. Amalawi ali ndi mkwiyo. Zanali chipani cha makongresi pachinali chizongano ku Blantyre. Ndiye Jeffrey amalankhula kumene kwauza Amalawi kuti nditu Chakwera ndi Mkhristu. Koma Amalawi tukukuwa, Amalawi tukutukwana, Amalawi tukulalata. Kudana ndi mawu onena kuti Chakwera ndi Mkhristu. Ndipo IMCP wonse anali ndi manyazi kuti kungochula dzina la Chakwera kuti Chakwera ndi Mkhristu. Mmalawi wina aliyense amene ali pa msonkhanopo ndikukuwa ndikuwuza kuti nditu Chakwera si Mkhristu. Kodi zikuthandauzanji? Kuthandiza kuti ndithu Amalawi ndi wotopa ndi ulamuliro wa Chakwera. Kodi inu wa Jeffrey ngati munena kuti Chakwera ndi Mkhristu mukuthandauzanji? Chakwera akanakhala kuti ndi Mkhristu amamuopa Mulungu ndipo amasatira Baibulo. Iyeyo akanalemekeza mgwirizano umene anagwirizana ndi Chilima. Komatu mawu achipongwe amachokeranso mkamwa mwa Chakwera. Kulankhula mawu osalongosoka, mawu achakwera kuyankhula mawu osalongosoka Chilima ali pomwepo. Kuti inetu ndiyima. Ndipo chipani cha makongresi chikandisanga convention ine ndizayimira chisankho cha 2025. Koma chikhalirecho Chakwera akudziwa kuti ndithu ine ndineyo Mkhristu komanso ndine m'busa. Osadziwa kuti ndikalankhula mawu awa apereka mkwiyo kwa mzangayo Chilima. Ndikalankhula mawu awa ndipereka mkwiyo kwa masapota a UTM. Ndikalankhula mawu awa ndipereka mkwiyo kwa Amalawi. Koma yeyo ati ndi Mkhristu komanso ndi m'busa ndikulankhula mawu kuti inetu ngati chipani cha makongresi party chingandisankhe convention kuti ndikale president wa MCP ndiye kuti 2025 ndizayimira wa president. Iyeyo ndi Mkhristu. Iyeyo ndi Mkhristu. Chakwera si Mkhristu koma Chakwera ndi Muyuda, ndi Petro, ndi Paulo amene adampereka Yesu. Ndiye inu amayi wa Jeffrey mukamazimenya pantima kuti Chakwera ndi Mkhristu kuti muzauza ndani. Zimezi muziuzana ku chipinda cha MCP cho mutakhala ku chipinda kwanuko kuti ayi mbusa president watuyu ndi Mkhristu koma osati pa chikhwimbi cha Amalawi. Amalawi ndi wonyatsidwa kungomva dzina la Chakwera. Chakwera si Mkhristu. Chakwera zikanakhala kuti ndi Mkhristu sangalole kuti nkhondo Maisraeli apitirire kumenya nkhondo ku Gaza kumangopha anthu osalakwa. Iyeyo akanakhala Mkhristu. Koma amija ndi chimundu choyipa, amija ndi Paulo, amija ndi Yuda Iscariot. Anthu aku Blantyre mulandire ulemu wanu chifukwa chotsutsana, chifukwa chokana kuti Chakwera ndi Mkhristu. Chakwera si Mkhristu. Chakwera ndi Paulo, Chakwera ndi Yuda amene anampereka Ambuye Yesu.
nthawi zonse ine ndikamalankhula zimaoneka ngati kuti ena timagwirizana ena timatsutsana. Ine ndifuna ndiapemphe a UDF, a DPP, a UTM ndi zipani zina afford kuti ndithu inu muzalole zipani zikuluzikulu zotsutsa boma, muzalole ndithu kuti chisankho chimene chikubwerachi chiyendetsedwe ndi mayi mwana wa atembo. Ndipo musalole ndithu kuti chisankho chikubwerachi, chifukwa timu yonse ya MEC ndi zizukulu za atembo, zizukulu za MCP. Ndiye inu a UDF, a DPP, afford, UTM, ndithu musalole kuti chisankho chimene chiyendetsedwe ndi akuti nabero antalimanja kaya mwana wa atembo. Musalole zimenezo. Musalole ndithu kuti chisankho chimene chiyendetsedwe ndi MEC ndithu mpaka pasankhidwe wina wamkulu amene angayang'anire chisankho. Ndipo munene kuti chisankho chimenechi chizawerengedwe ndi manja, osati akuti zimati chani uku choti cholinga chakuti azabere chisankho. Ndefe tikupempha inu azipani zotsutsa boma, UDF, UTM, afford, DPP ndi zipani zina, mugwirizane ndithu muzavomereze nabero mwana wa atembo kuti ayendetse chisankho cha ku Malawi. Inu sizingatheke mbuyo mundinazalankhula kunena kuti kodi zingatheke mwana wa chakuva cha Hana kuyendesa chisankho? Zingatheke? Zingatheke mwana wa Bakiri Munuzi kuyendesa chisankho? Zingatheke? Zingatheke mwana wa Profesa Mutharika kuyendesa chisankho? Zingatheke? Sizingatheke. Ndipo sizingatheke mwana wa Joyce Banda ndikuyendesa chisankho cha ku Malawi? Sizingatheke. Kuti chifukwa chiyani? Chifukwa choti a Profesa Mutharika ali ndi chipani, Abakiri Munuzi ali ndi chipani, a Joyce Banda ali ndi chipani, a chakufa cha Hana ali ndi chipani. Ndiye ana atsogolera zipani zimene zizingatheke kuti ayendese chipani za ujeni ku electoral commission za chisankho? Zizingatheke. Anabero tamuona ife akuvala matisheti a MCP, akuvala nsalu ya MCP, kuthandiza kuti iye magazi yake ndi Malawi Congress Party. Ndiye mwana wa atembo sangalole kuti chipani cha Malawi Congress Party chituluke mboma? Zizingatheke. Ndikoma sonsezi kuti zichitike sikuti ndife Amalawi, koma inu akuluakulu azipani zotsutsa boma mugwirizane ndithu, mugwirane ndithu, mulankhule mwa mphamvu kuti ife sitingalole kuti mwana wa atembo ayendese chisankho mdziko lathu la Malawi. Ngati imene analankhulira president wa afford Ainok Chahana kuti ife timeki imene sitinayivomereze ndipo tikuyikana mpaka lero. Nanonso a Profesa Mutharika kana ni mwana wa atembo kuti ayendese chisankho cha ku Malawi. Atupere Munuzi kanani ndithu kunkana mwana wa atembo kuti ayendese chisankho cha ku Malawi. A UTM makariyati kanani ndithu kuti mwana wa atembo ayendese chisankho cha ku Malawi. Ine ifetu timauna 2020 pamene a Profesa Peter Mutharika amasankha anthu oyendesa chisankho, ankakatu amabwera poyera ndikukana kuti uyu amene wasankhidwa asiti kumfuna ndi wa chipani cha DPP. Timamuona Chakwera akubwera kutsutsana nazo kuti ndithu amene wasankhidwa ndi wa chipani cha DPP, ndipo zofuna za MCP zimatheka mpaka a Profesa Mutharika amasintha ndikusankha wina. Nafenso tikufuna kuti a Chakwera amve kulankhula kwa zipani zotsutsa boma komanso kulankhula kwa Malawi kuti mwana wa atembo sakuyenereka kuti ayendese chisankho cha Malawi Congress Party, chisankho chimene chikubwera mdziko lathu la Malawi, chifukwa ndi mwana wa atembo, ndi munthu wa Malawi Congress Party. Tamuona akuvala matisheti a Malawi Congress Party. Angendise Amalawi angakhala ndi chikhulupiriro cha mtundu wanji kwa munthu amene amavala tisheti ya Malawi Congress Party? Zizingatheke kuyendesa chisankho cha dziko lathu. Koma sonsezi kuti zichitike zitheke kofunikira inu a UDF, a UTM, a DPP, afford mugwirizane kuti ndithu anthu amene wati chotsere sitikuwafuna kumeneko. Ndipo muzavomereze kuti chisankho chimenechi chizipangidwa ndi akuti simati chani chisankho chimene chizawerengedwe ndi pamanja. Nkhani yanga ine nthawi zonse mumbuyo munthu akhala ndikulankhula kuti ifetu Amalawi ndi amene tikumulera Chakwera, kumulekerera Chakwera kuti dziko lathu azitizunza. Ndakhala ndikulankhula zimenezo. Ife Amalawi ndife ombwambwana, ife Amalawi ndife ndithu sitikudziwa kuti tinganene kuti chani. Taona mayiko anzinzathu ku Sri Lanka kumuchosa president pampando,
ku Bangladesh kumuchosa president pampando, maiko ambiri kuchotsedwa anthu pa president pampando, Dziko ku achina ake amene amalipira bomawo ndi kuchosa president pampando. Kodi zikusiyana panji ndi president wa ku Sri Lanka ndi Chakwera? China chilichonse dziko lathu chasokonekera. Ndiye ife amalawi ife ndi amene tikumusiya kuti Chakwerayo azitumbwa aziyerekedwa, ife kumangoyang'anira. Inetu ndagwirizana ndi amene ayankhula president wa first Malawi first Aboni Kalindo kuti ife amalawi ndi amene tikumulekerera Chakwera kuti azitizunza bwenzi ife titamuchotsa kalekale amene uja. Ndiye kofunikira ife amalawi tiye tizuke tipulumutse dziko lathuli. Ndamva chisoni bungwe loyang'anira za mafuta la Mera abwera kwauza amala kuti ndithu ngati madera ena mdziko muno akusowa mafuta chifukwa chosowa ndalama zakunja. Pena ine ndimazifunsa kuti kodi makamaka dziko lathuli amene analitemberera ndi ndani? Kodi ino amina ni ndalama zingati zimene mwatenga za mayiko akunja ndikumpasa Chakwera kuti aziyendera kupita kunja? Ni maulendo angati amene ayenda chaka chino Chakwera? Apita ku Mozambique, apita ku Zimbabwe, apita ku Italy, apita ku Germany, apita ku America, ku Mozambique. Kodi ni ndalama zingati za mayiko akunja zimene zaonongeka maulendo amenewa? Ndalama zakunja Chakwera kukhalira kuononga lero mdziko mwathu kupeza kuti mafuta mulibe, alifo kuti ndalama zakunja mulibe. Maulendo a Chakwera aononga ndalama zingati? Ife tamuona Chakwera akupita ku nsanja atu ukachingamira sitima ya mafuta. Kodi mafuta amenja munali mafuta kapena munali chani? Ine ndimalankhula kuti Chakwera dziko analitenga ndi bodza, akhala pampando ndi bodza, ndipo achoka pampandozo ndi bodza. Izi amalawi nthawi zomwe zikhulupirira zolankhula kuti nditude anthu akamalankhula achina Abdull akamalankhula amalankhula zoona. Kuchingamira olo nditu masisina kwanetu mmene amachingamirira sitima ije amafuta ije. Lero madera ambiri dziko lathu la Malawi mafuta kulibe. Komatu amayenda motumbwa moyerekedwa atagwira ndi mkazi wake wodziwa kuvala ucha. Amalawi tiye tizuke. Ife tizakale ogona ochenjera ndi kukhala Chakwera yekha yaye. Tiye tipulumutse dziko lathuli. Nkhani yanga yomaliza, chonde ife amalawi, chonde. Tiye tisiye kufalisa nkhani ya bodza. Tamukwirira Chakwera posachedwa apa. Koma Chakwera uyo ali moyo. Kungomva nkhani ing'ono pa social media ya bodza kuti munthu bodza tamachita kuliphika kuti kodi lero amalawi ndapase nkhani yanji ya bodza kuti adziwa loseri akhale akulankhula. Chipani cha UDF ali ndi mneneri wawo amene amachilangulira chipani cha UDF. Chipani cha Ford chili ndi mneneri wawo amene amayankhula nkhani za Ford. Chipani cha DPP chili ndi mneneri wawo amene amalankhula nkhani za DPP. Ndipo ngati ku UDF kungatuluke nkhani payenera kuti mneneri wa UDF abwere alankhule ku mtundu wa Malawi. Koma bodza kungochokera uko yayi abakiri munuzi agulisa chipani atupera agulisa chipani. Inu umboni umene mukuutenga kuti kuti atupere kungolankhula kuti ife tachoka nkhwapa mwa anthu TV mapatoka alakwisa. Ngakhala akunonena nkhumatu convention yawo adalankhula kuti inu anthu masapota achipani changa inetu ndipezeka pa paper la 2025. Inu akundwanena nkuma ndatupere muzi kutchuka ndani? Sono ngati atupere muzi alankhula kuti inetu ndipezeka 2025 pa paper alakwisa. Iya agulisa chipani iya. Tieni tipewe kufaliza zabodza. Onse amene akulankhulawa akupika mabodza akukhuzana chipani cha UDF ndi amene amadana ndi chipani cha UDF ndi amene amadana ndi dzina la atupere munuzi. Sikuti dziko lonse la Malawi angamukonda atupere munuzi angachikule chipani cha UDF, no. Pali ena adani anditu ndi adani a chipani cha UDF. Zono zimakhala zomvetsa chisoni kuti ifeso amene timamukonda atupere munuzi ndi amene amene timafalisa bodza limeneli, ndi amene timalangula bodza limeneli, ndi amene timakhala patsogolo kutukwana chipani chathu chokondedwa cha UDF. Tiye tisiye kulankhula za bodza. Ndale zapangira pa social media zikanakhala kuti zipani zonse zimene zili ku Malawi zimasatira zimene zimachitika pa social media. Achakwera bwezi atapanga design kalekale. Chifukwa ngati pali munthu amene akutukwanidwa tsiku lina lililonse pa social media ndiye ndi Achakwera.
koma Chakwera samakhala busy ndi ma social media, ali busy kuanamiza Amalawi. Ndiye ife amene timachikonda chipani cha UDF tiye tideke, tiye tipirire chilichonse chimene chiziyankhulira pa social media, ife tizingochipindapindana ndi kuchitayira uko, tizimva zochokera ku chipani cha UDF kapena amene amachilankhulira chipani cha UDF. Amalawi tiyeni tilikonde dziko lathu la Malawi. Zulozuloli pali kaswiri wina wake amene amalankhulira za ndale mdziko lathu la Malawi, anazalankhula kuti ndithu chipani cha DPP ndilibe nacho chikhulupiriro kuti chingatengenso boma 2025, chifukwa zonse zimene akulankhula m'misonkhano yatulangani ngakhale m'misonkhano mwawo za mkwiyo zenizeni, osati zoti kodi akazalowa mboma mwazapanga chiyani, kapena zofuka zimene zidapangisa kuti Amalawi awachotse mboma azikhonza. Koma mmalo moti akhonze mavuto amene adachokera mboma, pano ali bize kuyankhula za mkwiyo. Inetu mkulu amene ndavomerezana naye kuti amanena zoona kuti ndithu chipani cha DPP mmalo moti akhonze mavuto amene adachokera mboma sakufuna, koma ali bize kutukwana ndi mkwiyo. Inutu chipani cha DPP ngati chimaonongeka chifukwa cha anoma ni chisale, ndipo ngati Professor Peter Mutharika amadana ndi Vice President achilima chifukwa cha anoma ni chisale, ndipo Professor Peter Mutharika ngati sanamutenge mwana uja atupere mnuzi kuti akalera admin wake chifukwa cha anoma ni chisale. Anoma ni chisale tu nthawi imene amalamula Professor Peter Mutharika anali ndi mphamvu kuposa nduna ine liyonse imene inali ku DPP. Anoma ni chisale anali ndi mphamvu kuposa mwini wake Professor Peter Mutharika. Zanazana alitamba ifa Amalawi kuti ndithu Professor Mutharika kungotenga boma, Amalawi 20 miliyoni azasiye kumuyang'ana Professor Peter Mutharika, koma azamuyang'ane Norman Chisale. Ndipo ngati mgwirizano wa chilima ndi Professor Peter Mutharika umaonongeka chifukwa cha Norman Chisale, ndilo zomveza chisoni Norman Chisale nkumawuza anthu kuti ayi ineyo ndipanga china chilichonse kuti apamangidwe inquiry. Inu chilima ngati simmafuna ali moyo mumufune lero pamene amwalira. Norman Chisale ndi munthu osokoneza kwambiri. Ine zikanakhala ngati Dzikoli ndi malikonda ngati Amalawi 20 miliyoni Dzikoli amalikonda ngati mene malikondera ina Abdull ndi Amalawi ena, chipani cha DPP si chipani chochivotera soti chibwerere mboma. Ife tiyang'ane zipani zina, tiyang'ane chipani cha UDF, UTM, Afford, zipani zitatu izi zipange mgwirizano zitenge boma basi. Koma si chipani cha DPP. Chipani cha DPP ndi choononga. Chipani cha Professor Mutharika akakhala president samakhala ndi mphamvu zimakhala na Norman Chisale. Ndiye inu amene muzavutira chipani cha DPP muzakuti tikumuvutira Norman Chisale kuti mphamvu zake zimene ali nazo zijazibwerere. Dziko lathu la Malawi ife tingogwirizana ndithu kungomuvutira kulemekezeka atopere muluzi basi. Ndi chiyembekezo cha ife Amalawi basi. Ndiye ife ngati pangakhale mgwirizano tingapembe kuti UTM, Afford, UDF zipani zitatu izi zipangwe mgwirizano, Amalawi atha kuzivotera ndi kuwina. Amalawi tiye tilikonde dziko lathu, zikomo kwambiri.